O chwng patta khaiya rok bo kaisa kaisa tongo rw se bebak sornathi no jaga rwna hinwi. Jabardasti khe ha wai rwmani karpujari khlaiwi chwng mungsa khlai manya, chwng ma khlai ma chasnai hinwi swngma se. Bo jaga o abo? Lakhipara o. Oh. Kalinagar moja o. Rubber buphang, rubber buphang ni mo jaga o se. Bini jaga sompoti phiyo se, sompoti dani hinkhe MLA Pramod Reang. Jabardasti khe jero tongnai rok bagwi chinta khlaiya mani. Je phatha o tongnai Mizoram ni abo Reang sornathi hojaknai rok no se tubunai nai tongo oro. Norok. Khai mai tongmaiyo. Joto prochar khainai hai ta, chwngbo joto simo ja camera rok chokya phunukna muchung ta bo hani borokno. Oro tongnai rok khe mai ma chaya songnai kho tabuk. Norok obono twi kunu likhito complaint SDO office rogo khe khlai kha? Khai kha, khaimo la, khaio pho se Sukla Charan soyung phai se. Order ri kwlang thang kha abo, oboni se hiya. Tamo hwn kho? Prosason ni o se yaphai rwkha ta bo norok mungsa khai mangla. Yapha kwlang thang kha da. Abono twi ki sorkar norokno kunu khoti puron rok rwna naiya de tamo? Khoti puron maya chwng thangla obo. Chwng abo rubber bagan kisa misa bai se chwng chole tongo. Abo bagan kwrwi mane khoti puron bo chole ta, aboni pore bo telo chakri ma khe chao. Tei kunu upai kwrwi kha ta. Bro, chwngno uset khe se bro ni risi hinkhe. Chwng jaga phuru rikha bro, a jaga no bo bro mani laiya. Chwng jaga phuma hwnkhe bolong porboto kotorma no ta, aro khe tongkhe kibo ni khoti khaiya ta. Abo jaga khe no tongya. Hai tong hwnkhe ba, wngya chini media rok no pho chwng prochar khe ma sagra sinai, ma khoi ma se. Hwnkhe nwng Tripuri khorang ni bisingtwi le tamo hwnwi kok kwcharnai ba lukurokno? Tripuri khorang ni madhyome pho sithung, mane Kalinagar moja o public rok ni jaga no se sornathi no da twi hiya sithung, khobor o sajak thung hinwi sama se.